Tini nimo norok bai thansa khe samung khlainani bagwi nai tei Motha o tini officially join khlainani omo program, chini bubagrani naisingmung, chini bubagrani imang, mo imangno sopol khlainani bagwi nai mo Takarjala Lampra o mo Tipra Motha bai songchajak mo pandani sobani nokphang oro phai manjak phainai chini jottoni bwkhani chini khachuksa, chini history ni asol kornodhar, chini oroni bubagra brom gwnang Pradyot Kishore Debbarma, bono puilano ani khulumung yapharo. Chini dil ke dharkan, chini bubagra, chwngno hamjakhe chwng tini oro phaijak, boni bagwi bono khulumo. Oro Tipra Mothani kwbangma ojomarok, chini ex MDC brom gwnang Romani Debbarma, ex MDC brom gwnang Chandra Rupini, ex CM Buddha Kumar Debbarma, oro tabuk chini khachuksa Pekorjora Janmajoy Nagarni MDC brom gwnang ani no khachuksa, norokbo khachuksano Ganesh Debbarma. Tai oro Pratyush Paritosh Debbarma, uprising leaders, Manav Debbarma, Khatung Debbarma, Biswajit Koloi, Apon Debbarma, tai ano logi rwnai oro seu norok ex TSF ni Vice President Pranab Debbarma, ex Vice President Mongochan Debbarma, tai Congress o tongwi nai ano logi ri phainai thangnai o Amtuli Gulagati o batalainai Rajiv Debbarma, tai Bagma o bachanai Ratna Sadhan Jamatia soho kwbangma ani hamjak, ani khachuksa bororok tini norokni logi o haino hai yak romwi nai chini imangno, norokni imangno, norokni uansukmungno thansa khe samung tanani bagwi chwng phailaijak. A sanmung wngkha Tipraland. Aboni se teibo kotor Greater Tipraland. Abono chwng tini puitu chawi nai, chini bubagrani imangno chwng fulfill khainani bagwi nai, norok bai yak romnani bagwi chwng phaijak. Khatini takhurok, tamoni bagwi ang tini nong thani o kok thaya thani sanani bagwi ma bachakha. Norok sai mano, ang kuno din National Party khainai borok ya. Phiyaba bubagrano chwng bini samungno, Tiprasani uansukmungno sopol khainani bagwi nai bo salsa ano kobokma baino srapsa ang Congress dolo thangwi sogwio. Bubagrani dagimung, bubagrani kobokmungno Rajeshwar Debbarma sob somoino chwng bini logi tongo. Rajeshwar tini bo bini logi tongo. Hoitoba norok khub uansuk kana tangni bagwi bubagra phaimani somoi bo Congress yakaliya. Au, bubagra ano salsa koboknai. Ang puitu tongo. Bo jokhon kobokha, ang tini da tikhe da tiyani, dophani samung tanani, bolong hongnani bagwi nai, kobokhe ang phainai, aboni bagwi ang tini bubagrani kobokmungno ang tini hamjagwi nai, bini seng romnani bagwi ang tini phaikha. Dophano rokha khainani bagwi nai, chwng tini tanwi Greater Tipraland ma sankha. Tini bai 12 bochor jogdan rwmani 1949 sal 15 October, onek uansukmani chini Raj poribarni borok, bini no rani, bini nana, the Regent Maharani Kanchan Prabha Devi, Tiprasano prithibi o bokhorok tisai tongnani bagwi nai 12 bochor jogdan rwmani no, kintu tini se bini busuk, chini bubagra uansukha. Ang hake tongwi chuliya. Ani baru kehala munista jonojati gusti rokha khainani bagwi nai. Ang nokhorna nangsinai lamao. Ang nokhorna nangsinai. Ani dophano rokha khainani bagwi nai. Ei je chiri khogwi samung khlaimani abo Rajeshwar Debbarma. Oboisoi tini hai salo sei chiri khokmani khorangno tini chwng norok borok swkang baireno jora rwkha, bono chubakha, chubai tini ADC hai ekta election o sofolota tubukha. Khajani takhurok, boni bagwi bo bubagrani sei imangno sopnono sofol khainani bagwi nai 75 bosor pore aske Tripura rajyo je develop na tongmani, bohu rajnitik dolni naisingmung samungrokno nukha, kintu chwng se bebe develop wngmaliya. Boni bagwi chwng tabuk kwtal khe chini je concept Greater Tipraland ni imangno twinai, bubagra jotono naio, bo Congress da khlai, bo tini CPM da khlai, bo tini BJP da khlai, abo bo tini naisikya, bo tini IPFT da khlai, abo tini bo naisikya, bo naisigo thansa. Boni bagwi ang tini komra muchungo, tabuk jora BJP khai tongnai, tabuk jora Congress khai tongnai, tabuk jora CPM Ganamukti khlai tongnai, tabuk IPFT khlai tongnai, bongthani ang tini yak kwnwi bai khe yapha, omo khe tabuk nong tei khulumwi nai, ang kobogo phaidi. Ang tini phaima hai kheno, phaidi khwnani simi hai nai swmai tangnai, chini bubagrani yakno chwng phan kwrak khlainai. Ei imang, ei sopot naidi chwng jotono kobona nangnai. Bono tini chini bubagra naimani kok, khajani takhurok ang bisas chao, puitu chao norokno. Norok onek sabrar, norok onek dukho khlaijak, je uansukma, je khakama, tei nai chwng politics khlaio. Bigoto 75 bosor doya, chwng jemon twi kangwi twi nwngwi, twi ma nwngma hai khe chwng tini ma nwngya hai obostha o khlaijak. O twi kangjakno, twi kangmani hamrani bagwino tini bubagra norokno, borokno, ang hai borokno, chwng jotono thansa khe chapnani bagwi bo tini samung humung khlainani bagwi bo nokri ma phaikha. Aboni khajani takhurok, chwng chini bubagrano chwng tini kaham khe puitu chawi nai, chwng sal kwlwk kwdwk khe chwng ma tonglai sinai. Oro waisa, oro waisa, onek kok bo saka ano, khajani takhurok, Rajeshwar Debbarma, regional party tongphuru bo, sob somoi thansani bagwi kok sao, hoitoba kunu kunu somoyo okra chakra kwbangma dol bai uansukma jaga pherinai, hoito ang INPT theke usukang se nokhoro. INPT theke usukang nokhoro ang IPFT o thangkha, bubagra Tipra Motha songchayakho. IPFT norok jotono thango logi rwkha. Kintu kuno ekta ogat karone Rajeshwar Debbarmano Tipraland andolon theke sorojontro khlaimani abo khajani takhurok abo se asol kok. Tahole ang regional party ni kagwi thanani kok ya, ang regional party ni nokhor ya. Sorojontro karone ajke koyek bosor jabot norokni sonmukhe norok bai ang tini touch khlai maliya. Tophano ang kuno borokno ang tini saya, ano sorojontro bon khlaitwng, bo anino takhuk, ano haya bon satwng, bo anini bukhuk, ano haya bon satwng, bo anini takhuk. Ei takhukno chwng hamjagwi nai, chwng choba ma khlainai. Obono chwng tini thansani mario kebono somolochona ta khlaidi. Onek borokno nukha. Tabuk e je ang Congress yakri phaimani pore onek borok hamjago, tobo se 1, 2, 3% borok siya. Criticize khlainai tongo, borok ang hamjago. Borok bo haino phaitwng, kok sitra sai chwng lab kwrwi, kok hamya ta salaidi. Hamjakmano twinai chwng tini mo hano chwng rokha ma khainai. Takhuk bai takhuk toklainai, takhuk bai takhuk bulainai. Kuno din chini lama, kuno din chini future kahamni kuno kwrwi khajani takhurok. O jorao ang ma sanai, tini mo mohoti ekta soba. O jaga ang belai khana kha phurjak. Norok joto ang lamsona bagwi nai. Mai jorao chayawi phaimani, hachal sammani borok norok tini oro phaimani, norok ang jotono ang salute rwo khulumo khajani takhurok. Norok jotono ang salute rwo khulumo. Ang norokni logio sudu matro norok chubanani bagwi phaio. Norok sujuk rwdi, norok tini sujuk rwkha ang samung khlainai. Bubagra tini ano sujuk rwkha, ang norok bai basa khachiknai, ang norok bai samung tongnai, norok bai ang hor sal je kunu dophani hamkrai ang tongnai khajani takhurok. Jotodin Kaitor ba Bhogoban chwngno hamari ri tong khe, totodin norok bai tongnai khajani takhurok. Kha ta bai chwng tini kha kubur khe samung tangnani jora, kebono chwng tini khani phataro toni chwng samung khainani uansuknani kok ya, hakhe bubagrani imang abo sopol wnglak. Bono khajani takhurok, ang tei kwbang somoi naiya tinini mo jorao, karon onek borok onek kichu somolochona khainai, a somolochona abo dophani against, A birodita dophani birudde chwng tini positive attitude twi chwng ma khlainai. Chini onek, chini onek jinis kwmai thangnai Tripura rajyo o. Chini Tripura rajyo no itihas theke bilupti khainani bagwi onek sorojontro Tripura rajyo o tini kwtalya khajani takhurok. Abono chwng ma narwknai. Chini bumung, Tiprasani bumung ma narwknai. Chini raja amalni je historical monument rokno protection khainani bo chwng ma narwknai. Onek lorai khlaibai khajani takhurok. Agami din chwng teibo lorai ma khainai. Obosoi thansa hwnkhe, thansa hwnkhe chwng obosoi joy wngnai. Pal hwnkhe sal hwnjago, pal hwnkhe chwng sal hwnjaknai. Khajani takhurok, mo jorao ang tei bisi kwbang naliya, chini bubagra phaiso bini khugo khnanai, mul onusthan, chwng tini kotojon borok, hajar hajar borokni kok, o jaga chwng sai lab kwrwi, jara ani logi kha phuri tabuk, bibhinno somoyo tini motha phayako, hoitoba election jorao kebo vote rwkha, onek borok tongo, kisu borok tongo chini bisingo list, chwng norokno sanai, tini mo jorao norok bai chwng kha baksa khe, khuk baksa khe samung tangna bagwi sabo sabo phaikha. Jotono khulumbaikha, jotono kaham tongdi, jotono khulumkha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.